Halo, halo, witam serdecznie. Obejrzymy sobie dzisiaj Gamescom 2023. Kolejne wielkie wydarzenie w branży gier wideo. No i w sumie przez kilka dni będzie się ono odbywało. Dzisiaj odbywa się Opening Night Live, czyli w sumie najważniejsza sprawa. Najważniejsze gry mają być przedstawiane. Ale na przestrzeni kolejnych dni również będą dodatkowe jeszcze update'y. Jeżeli chodzi o dzisiejsze wydarzenie, no to właśnie za minutę mamy w górnym prawym rogu ekranu odliczanie. Będzie pre-show, czyli przez pół godziny takie mniejsze wydarzenia, zapowiedzi, a dopiero o 20 będą jakieś większe. Ma to trwać 2 godziny podobno. Więc tak, szykuje się trochę dłuższy stream. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. 2,5 godziny bym obstawiał właśnie. Mniej więcej. Będę robił jeszcze materiał podsumowujący oczywiście, ale raczej nie na jutro, bo przez kilka dni będzie się odbywało wydarzenie, więc dopiero po kilku dniach zrobię. Jutro jeszcze będzie na przykład Future Game Show. Więc kolejna w sumie ważna sprawa. No i może właśnie na jakiś piątek powiedzmy, coś w tym stylu, albo weekend. Wtedy zrobię materiał podsumowujący na główny kanał. No i oczywiście jutro też prawdopodobnie zrobię stream. Ja nie pamiętam o Welcome to the której. Gamescom Opening Night Live 2023 pre-show, coming to you from my couch. I brought in the cat bed back there. He's not going to show up. I'm Kyle Bossman. I'm your host for this pre-show, and I realize a confusing thing about this is that the Opening Night Live pre-show is not live. This is pre-recorded. If you don't believe me, watch this. All right, we shot this days ago. The purpose of this pre-show is just to provide you with bonus trailers, interviews, general tomfoolery to pass these remaining minutes that lead up to the big show, Opening Night Live. So, cannot think of a better way to kick this thing off than with a brand new trailer for Streets of Rogue 2. To jakieś mniejsze tytuły indie, tego z kolei nie kojarzę. Welcome to the City of Dreams. Where anyone can get a fresh start. Where a corrupt president enjoys a bit too much power. Well, sometimes you just have to go rogue. To druga odsłona, nie wiem czy znacie pierwszą, czy była jakaś popularna? But remember, there can only be one president. Welcome to the streets, where anything is possible. Grafika pixel art, jasna sprawa. Streets of Rogue 2 is an Niezłe immersive animacje. open world sandbox dialed up to 11. Be who you want. Write your own story. And you can do all of it with friends. Tryb co-op. No to jakiś open world, to wygląda tak jak jakiś, nie wiem, GTA 1 albo GTA 2.
Streets of Rogue 2 is coming to Steam in 2024. Add the game to your wish list. Great to see you back. Now, for this next part of the pre-show, I was hoping to talk to you all about something incredibly boring. Psych. Here's some more trailers. Take me forward, no matter the danger. No to jakiś roguelike nadchodzący, widziałem zwiastuna. Your passenger is lost, so is this world. Mandragon, to było wcześniej zapowiadane. I wanted to give our people one last hope. Czy mi się wydaje, czy jest jakiś problem z dźwiękiem? Nie wiem, ja osobiście słyszę, jakby na tym streamie może coś mieli, dziwna sprawa. Nie wiem, czy to w ogóle jakkolwiek słychać. This place is beautiful. Takie dziwne odgłosy czasami mamy. Hello, sister. Kel, is that you? This is not quite how Może I warto było imagined przejść our na jakiś reunion, inny Ema. stream, nie jestem pewien, jeszcze jest jakiś oficjalny z Gamescomu, zobaczmy. This place is beautiful. No tak samo tutaj działa, nie wiem, dziwna Hello, sprawa. sister. Kel, is that you? This is not quite Mają how chyba I problem. imagined our reunion, Emma. You should not have come here. There are dark forces at work in these forsaken lands. Let me help you, brother. Leave now, for I still care about you. Kel, brother, listen to me. Enough! Now I realize even this far Z into fanga, this coś show tam that było you might kiedyś. think I'm just some guy who hides. O, co się dzieje? Chwila, moment. A? Opening Night Live Nie himself, kliknąłem. Jeff Keighley. Jeszcze raz. O, jeszcze dostaję zwiastun z jakichś innych gier, we're najgorzej. now minutes away from the Opening Night Live beginning. What sort of huge announcements should we all be expecting to see? I think you can expect to see a lot of great games on stage. This is not a show driven by huge, shocking, surprise, one more thing announcements. When you really think of the history of ONL, we've always had kind of Witam meteor serdecznie looks pierwszą at osobę na games that streamie. are announced No in na the razie show, jest and jeszcze that's continuing pre-show. that tradition this year. O There will be 20 a few będą cool announcements około throughout the show, te but generally największe we're showing, zapowiedzi, like, więc a to lot of zobaczymy. really big games because this has been an Jeszcze amazing się year for zastanawiam nad games, and dźwiękiem, the next dziwna 2 or 3 sprawa. months is especially Trochę gonna oni be mają jakiś insane with so many problem. releases, so you will see new Tak stuff on słychać co Call of chwilę. Duty Modern Warfare 3. To kto teraz idzie po lody? Oj, nie da rady. Przechodzę na No darmo. nawet jeżeli odpalę jakąś reklamę, coś mi się tam odpala, to nie ma żadnych problemów, a tutaj jak jest stream, no to takie dziwne mają właśnie dźwięki. Fix Audio też inni mają to niestety, więc to nie jest spowodowane u mnie. 10 minutes Modern Warfare 3 tonight. You're gonna see, gameplay. No, on a będzie bunch of Modern other Warfare games, 3 na przykład. like real in-game footage, because these games are close to release and almost finished. So that's kind of the advantage that I think we can go a little bit deeper on some games today. So actually, it's one of those things I miss about E3 was when they would just have like a long stage demo. But just like, here's the game, we're playing it right now. Yes, and that's what, like, those old Call of Duty demos at E3 were always great, and we can't do that stuff at Game Awards to do super long gameplay demos. And here we definitely can show some raw footage. We have lots of trailers too, but yeah, I think hopefully people will see an in-depth look at some games that they're looking forward to. 20-30 games will all be there. It's a big show and lots of games. Dobra, nawet do Have a 30 great gier. time at the big show. Thanks, Kyle. Your show's a big deal, too. We love having you host the pre-show, and I'm excited to be on stage for Open Night Live in just a couple minutes. Holy moly. That was a good interview. Let's all take a minute to cool off now with another brand new trailer. Jakaś kinowa zapowiedź. To raczej nie jest silnik gry. Jakaś gra survivalowa.
Postapokaliptyczny świat. No, ciekawie się prezentuje, ale co chodzi? Jakaś gra survivalowa, strategiczna, nie wiem. O rany, jakie mają efekty jeszcze na tym wydarzeniu. Chwila, moment. End Zone 2. Dobra, fajne zwiastuny, tylko są właśnie jakieś dziwne problemy z samym streamem. Thank you, Endzone 2. I've always said this. Any video game trailer with a bus in it is going to be good. You can't prove me wrong on that. And if you are just joining us, welcome. O rany, co się dzieje? Znowu się coś wieszcza, niestety, może restartują, nie mam pojęcia. Ja nie mogę. Nie działa w ogóle, offline jest nagle. Co się dzieje? No fajnie, reklamy dostaję. Może teraz... Bulletstorm VR? Bo to chyba jakaś polska gra była. Czy to nie jest od The Astronauts przypadkiem? No chyba dźwięk naprawili nareszcie. A to jest chyba Farm. Taka gra właśnie wychodzi chyba we wrześniu na początku. No to jest symulator farmy rancha, czy jak to nazwać. Tylko dla urozmaicenia możemy jeszcze chodzić na jakieś wyprawy, przygody. Rozwiązywać łamigłówki, czy też walczyć. Więc w sumie ciekawe. Will you reveal the heart of our magical island? Pre-order now. I'm so sorry. Those two trailers kind of blurred together for me. Which was the one where you killed that guy and then stuck up your middle finger at him? It was Bulletstorm VR. Got it. Thank you. So this is my third time hosting the Gamescom opening night live pre-show. And already we've developed a couple of traditions. One, general awkwardness. And then two, the top 10 reasons to look forward to Gamescom Opening Night Live 2023. Number 10, there's just something nice about seeing a futuristic, shiny, reflective black stage with absolutely no streaks on it. Number 9, Assassin's Creed Mirage. Number 8, the big games you already know will be good. And then the number 7 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live is the weird games you never heard of before. I like those weird trailers. Those to me tend to be slightly more interesting than the sure things. Number 6, Sonic News. Jeff Keighley is showing up to Gamescom Opening Night Live with Sonic News. News about Sonic the Hedgehog. And let me tell you, jest kilka nadchodzących gier o Sonicu, to już było wiadome. It's not going to be Taka bad platformówka, news. This would probably nowym be stylu number graficznym 1 for 2D. me, but I'm trying to be objective with this list. Number 5, the raw thrill of a developer saying we can't wait to share more. Number 4, Alan Wake 2. This game's coming out Tam ma być chyba jakiś gameplay dłuższy. Too much yet. I expect Przełożyli we're gonna o tydzień. something kind of big tonight. Number 3 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live 2023. It's free. Number 2, Tekken 8 and Mortal Kombat 1. Officially speaking, I cannot rank one of those games higher than the other one. Bijatyki. So if I have to put them in the same box, that's a powerful box. And the number 1 reason to look forward to Gamescom Opening Night Live 2023 Call of Duty. is that hands down this is going to be the best Tuesday night of the summer. And please don't be like, nah, not true. I went surfing on a Tuesday. We don't care. We're talking about all of us combined. Collectively, this will obviously be the best Tuesday night of the summer. Because they know how to party on a Tuesday in Cologne, trust me. And do you know what else sounds like a party? The 7th Guest VR.
So let's watch a trailer for that. Gra VR jakaś nowa? Old man Stauff built a To jest house horror? and filled it with his toys. No to w sumie może być ciekawe. Właśnie się zastanawiam, żeby zrobić listę o nadchodzących horrorach. The only noise. Może już niedługo. And what about the rumors? Eleanor, they're just that. They're rumors. Stauff has spent his fortune wisely. Zaraz, to są jacyś realni aktorzy chyba. Dreary in here. Don't Czy you grafika jest taka realistyczna? Maybe you've seen me on Broadway. Regrettably not. Oh, I'm bored. I'm going to the kitchen. Wait! We shouldn't go walking alone. This is Jakieś duchy z przeszłości. One of us is going to win that prize money. I say, every man for himself. No to raczej nie jest horror, to jest ta gra The Room, czy tam jak się nazywała? Logiczna bardziej, w mrocznym klimacie. No one came out that night. Not one was ever seen. But old man Stauff is waiting there. Crazy, sick, and mean. The Seventh Guest, tak? Dobra. So one of my responsibilities as a pre-show host is to pop up in between scary games. Jeszcze w tym roku wychodzi na Halloween fajna sprawa. No, myślę, że warto wspomnieć w jakimś podsumowaniu. Provide a nice comforting voice with a nice comforting face. And now you are appropriately comforted. Next, a scary game. No dobra, horror. A, ta gra nadchodziła rzeczywiście. Była wcześniej zapowiadana. To wzorowana chyba na Silent Hillu. Jakaś posttrauma? Coś w tym stylu się nazywała. Że wcięliśmy się w jakiegoś strażnika chyba. Właśnie w trakcie traumy. No klimat mroczny. Kurde, trzeba zrobić listę o nadchodzących horrorach. Tyle jest ciekawych właśnie gier z tego gatunku. Jakieś nowe Silent Hill, inne tytuły. Just do what I say, Roman. Ta posttrauma. Początek 2024. My favorite part of that whole thing is when he's in that dank bathroom and he shines his light into one of those toilet stalls. And like the girl from The Ring is standing there and the guy doesn't move a muscle. He just straight up does not react. That's like my ideal video game hero. What a guy. Anyway, as you could probably tell, I'm not German. So our producers thought it would be a good idea for me to educate myself properly on some Gamescom culture from an actual Tak, Gamescom to zawsze w Niemczech się odbywa, więc mnie nie jest tak daleko. Thanks for having me. And I'm so glad you're here. I have so many questions for you. What is the best way for people all around the world to keep up with what's happening with ONL and Gamescom? There's an official Gamescom live stream, and it programs in English and German. It's done by IGN, so that's the way to not miss out on the stuff that's happening. If you're in Cologne, though, and can attend Gamescom, you just go on Saturday and Sunday to Gamescom Festival. There's stages there with musicians playing. There's food trucks. There's like human social games where you have to be like in a soccer table thing. It's fun stuff. You should try it out. It's completely for free. So hold on, what is it? What is a human social game? You know, soccer table. You play. We're soccer talking about tables, foosball. right? Foosball. Yeah, we call it foosball. Yeah. But in this case, you get stuffed into it. So you are like one of the soccer people in that table. You can't move. You just stand there, go left and right, and play soccer like that. What does Gamescom mean to you personally? So 13 years ago, I actually started my career in the industry at Gamescom as a trainee. I just got thrown in. And I was to Gamescom już długo trwa, się okazuje. 13 lat minimum.
awesome Ja osobiście to be kilka lat temu reminded of zacząłem that, to go there and see oglądać all these te people, wszystkie and I podsumowania, can still wykonywać. talk to the devs I Nie wiem, admire jak długo there. to w sumie So, trwa. to me it's kind of a happy place. I Kilkanaście have one lat. last important question for you. Sure. How do you say world premiere in German? It's actually Weltpremiere. Pretty similar, right? I think I could do that. Yeah, do it. Weltpremiere. Yeah, but that's good. Congrats. And thank you so much for helping me out Światowa today. premiera. Absolutely. Thank you for having me, Kyle. Have fun at Gamescom. Thank you. All right, cool. Now I too am an expert. Please enjoy eine Weltpremiere. I do not recognize these markings. They are old. Jakiś Warhammer chyba, nie wiem. Perhaps this is one of the great cities of the Age of Myth. Nie, ciężko powiedzieć. This is no temple of Sigma. Jakaś gra strategiczna, ciekawie się prezentuje. RTS chyba. Widać trochę Hada między innymi. Mamy fabułę, kampanię. O, jeszcze mapy bardziej zamknięte w dolnym prawym rogu. Okej, można też same bazy jakieś stawiać. Właśnie w dolnym prawym rogu widać mniej więcej. Właśnie na bitwie skupia rozgrywka. No też warto by było jakąś listę o nadchodzących grach strategicznych wykonać. Mamy kilka ciekawych. Realms of Ruin, Warhammer rzeczywiście. To jest chyba coś zupełnie nowego, nie kojarzę. O, Delta Force, gra w sumie została zapowiedziana kilka dni temu. Jakiś zwiastun był pierwszy. Kiedyś była z tego jakaś seria gier, pamiętam, że grałem, ale tak dawno temu. W którym to było roku, jak jeszcze grałem w poprzednią odsłonę? Tak miałem jakiś pierwszy, mocniejszy komputer, nie wiem w którym to było, ja nie mogę. W jakimś 2008, coś w tym stylu? Nie, jeszcze wcześniej. 2006, coś w tym, nie pamiętam. Wtedy wychodziły Delta Force. Dobra, ciekawy FPS. Taktyczny bardziej. Graficznie też ładnie wygląda. Mamy też destrukcję, no nie wiem czy to wygląda tak dobrze jak na przykład w Battlefieldzie, tam widać było tekstury takie przeciętne, ale może być. W szczególności jak się coś niszczyło. Mamy konsolę. Welcome back to the Gamescom Opening Night Live 2023 pre-show where the minutes are just flying by. ONL is about to begin with Alan Wake 2, Tekken 8, Sonic news, and things I was not permitted to talk about in the pre-show. So, this bad boy, this is about to wrap up. I have one last trailer for you. Here is Homeworld 3. A to jest ta gra strategiczna nadchodząca. My entire life has been study, analysis, planning. To jest jedna z najciekawszych nadchodzących gier strategicznych, właśnie science fiction w kosmosie. Wiem, że poprzednie odsłony miały super oceny, więc to jest powrót dobrej serii.
Nothing is redacted. A nie grałem, nie wiem na czym to polega dokładnie. Chyba RTS. Tylko, że na różnych płaszczyznach. W wielu wymiarach się odbywają, no, walki te statków kosmicznych. I know we were expecting a simple shakedown cruise. Proximity alert, control room. Many of you are feeling overwhelmed. We've got incoming. Doubting yourselves. We need cover. They're all over me. I have no doubt. We will succeed. Whatever it takes to complete the mission. Enemy strike craft coming in fast. My name is Imogen Sajet. To miało w tym roku chyba wychodzić, nie pamiętam dokładnie. I am Fleet Command. Takie były mniej więcej zapowiedzi. Luty 2024, okej. And that is it. That's all I have for you here in the pre-show, which of course means that Gamescom Opening Night Live is now mere seconds away from starting. Thank you so much for hanging out with me here on my incredibly cozy couch. Zobaczymy. Enjoy the show. Teraz wkraczamy na główną scenę. To chyba na żywo będzie. Raczej musi być. Wielka scena, proszę bardzo. The creator of the Game Awards, Jeff Keighley. Hello, Germany, and hello, everyone watching live around the world. I am Jeff Keighley, and welcome to the world's biggest in-person video game event, Gamescom 2023. To jest największe wydarzenie, a nie E3, powiedzmy, tamten okres. This right here is kind of like the opening ceremonies for Gamescom. It's a preview of this year's most anticipated games. We call it Opening Night Live. And over the next 2 hours, you'll get exclusive new looks at titles like Call of Duty Modern Warfare 3, Alan Wake 2, Assassin's Creed Mirage, and Mortal Kombat 1. But first, we're going to kick things off with the first new franchise in more than 2 decades from a legendary game studio. And to help us step into the vast world of Starfield, please join me in welcoming the composer of the game. Starfield wychodzi za 10 dni około, coś w tym stylu. Maestro. Już niedługo sobie zagramy. Więc przez następne tygodnie będą klimaty science fiction. Już za kilka dni w piątek wychodzi Armored Core. To z pewnością będę nagrywał serię kurde From Software. I jeszcze tydzień później Starfield. A we wrześniu będą kolejne tytuły, powiedzmy science fiction. Mamy Cyberpunka na przykład. Więc sobie popodróżujemy po przyszłości.
No, muzyka dobra jednak jest w Starfieldzie. Się zastanawiam, jak to będzie jeszcze wyglądało w pełnej odsłonie. Jak są na przykład poprzednie soundtracki ze Skyrima, to jest jeden z lepszych soundtracków w historii. Dajcie spokój, do tej pory sobie wysłuchuję czasami Skyrim, te poprzednie odsłony. Więc no, myślę, że wysoki może być standard zaprezentowany także w Starfieldzie. No to może być gra na lata, ale z drugiej strony może być niedopracowana, nie wiadomo co z tego wyjdzie, no. Są różne przesłanki, że to może nie być aż takie dobre. Tam jakieś chyba na konsolach, nawet na Xboxie serii X chyba maksymalnie 30 FPS-ów. To słaba sprawa. No tak, ja będę grał jednak na PC-cie, na RTX 4090, więc tu się raczej nie będę przyjmował. Tutaj już 1 września mamy wczesny dostęp. Ja osobiście wtedy pewnie będę Starfield is grał. ever so close, and Inan, thank you so much for that spectacular performance. Really appreciate you coming all the way for this. It's true, in just over a week, fans will start to play Starfield in early access on Xbox and PC. Well, I've been lucky enough to start playing it. Don't be jealous. I'm not allowed to say anything about it. Yes, exactly. All right. Well, guys. Okay. Thank you very much. Thank you very much, guys. Really disappointed. They're disappointed. It's just so disappointing. This is such a special night for so many developers. It's really disappointing to see someone act that way. But we're going to move right on with the show. We've got a lot of great games to show you. Na scenę. Really, it's just so Podobnie było na tym sad The to me Game to see something like that Awards. happen tonight. We're here to celebrate games and this community and how much they mean to us. So, without further ado, I want to move right on with the show because we got a lot to Przez show chwilę you. myślałem, że to And the good specjalnie news, tam Gamescom, is we have someone very special here. O Starfieldzie who can zaczął be coś here to talk mówić, about myślałem, że to jakiś Starfield. żart. Please join me in welcoming Coś to tam o Opening GTA Night 6 Live at zaczął Gamescom gadać for the first jeszcze. time ever, one of our industry's greatest creators, the director and executive producer of Bethesda Myślałem, że lepiej będzie teraz pilnowane, że takie już akcji nie będzie. Jeszcze Todd Howard najlepiej. A może jeszcze będą informacje o The Elder Scrolls 6, come on. Todd, thank you so much for coming all this way to Gamescom. We have a lot to talk about with Starfield, but first of all, is this true? This is your first ever time at Gamescom? This is my first Gamescom, and you were right. You said how great the crowd is here, and it and just all the fans that come here for the biggest convention in gaming to celebrate games. And I figured, you know, it is our first new franchise in over 25 years, so if I was going to come, you know, it's for Starfield. Well, we all welcome you to Gamescom in Germany, and we're all very excited to step into this new world, Starfield, and the next week, early access. Set up for people, why did you want to make this game, Starfield? Why did you want to create a new world? You know, I think like a lot of gamers out there, we have dreamt of a game where we look to the skies and we can blast off into space and explore. We love to make games where we can explore these worlds. We've done like with the Elder Scrolls and the Fallout series, but we wanted to do something brand new where you could explore with complete freedom in the galaxy. It's a game we've always wanted to play that we think a lot of people wanted to play as well. It's kind of that dream game. Yeah, I wish I could talk about it, but it's quite an experience, and I know everyone here is very excited to jump in soon. You did bring some stuff to Gamescom to show to fans. I know there's a theater. Tell us, I know you've been, you know,
sharing a little bit about the game, but I know there's a lot you want people to discover when they play it. What did you bring here to Gamescom? Yeah, it's really cool. We've built a 300-person seat theater where we're actually showing the beginning of the game. And you start out as a miner, and you touch this artifact that affects you in some way, where you see a bit into space-time, and then you get to create your own character. Our games are about creating and being whoever you want, and then you're off on adventure. Yes, let's talk a little bit about Czyli gramy this jako adventure. jakiś I know, górnik na samym people were początku. wondering Ciekawe, kind czy of zawsze what the tak main quest będzie. line is going to be after you create your character, which is something Czy that I know. to jest I saw even wybór na someone on the przykład internet historii? created you, I think. Did you see that? Someone tweeted out a picture. They had somehow figured I out. see a lot of things on the internet. I don't know. I'm not sure that's real. Well, the thing is, I think you could literally create, whoever you want, and then enroll yourself into this adventure. And tell us about sort of how the adventure starts. What can we expect? Well, you jump off. You're joining Constellation, which are the last kind of group of space explorers, like NASA meets Indiana Jones searching for these artifacts. But the story goes a lot of places. The game has a lot of surprises that we haven't talked about. I don't want to spoil them here, yes. But really, really happy with how the story turned out and where it goes. Yeah, it's such an epic experience, and you and your team have done so much for this industry, and the fact that you guys have worked through COVID, building this and coming on the other end, we're so excited for everyone to get a chance to play it. So thank you for all you've done for our industry, Todd. Everyone, Todd Howard. Thank you. Can't wait for you to play the game. Ta gra też była Thanks so super much, długo Todd. Really tworzona. appreciate Czy ja dobrze pamiętam, od jakiegoś 2010 roku? All right, well, tonight is largely focused on pierwsze announced games, but we do koncepty. have a few surprises along the way. And next, it's time for the global reveal of the third installment in a franchise that is very familiar to Gamescom fans. Here we go. Trzecia część z czegoś? Co to może być? Jakaś pustynia? Bandai Namco? Jakaś platformówka, co to jest? Supermassive Games? Przecież oni horrory tworzą. Little Nightmares 3? Nie, nie. Supermassive Games odpowiada za to? Przecież to jest inne studio. Jak oni są powiązani? Nie pamiętam, jakie studio tworzyło Little Nightmares, jakieś Ferocious Games, nie pamiętam. No nie Supermassive, chyba że jakoś tam się zamienili. Daje licencję. Little Nightmares 3. Okej, no dobra. That's right, Little Nightmares 2024. 3. And joining me now are Corley and Lucas from Bandai Namco to tell us more. Lucas, thank you so much. It's great to have you Ci back here twórcy, at co Gamescom tworzyli to announce Little another Nightmares co Little innego, Nightmares. teraz tworzą Thank you, jakąś Jeff. grę Yeah, 3D it's really chyba. great to be back. We're very excited to announce Też Little Nightmares horror. 3 tonight. The franchise has a long history with the show. I mean, that's where we announced the first two games. So for us, it was definitely the best place, best show to reveal Little Nightmares 3 to the world. Well, we appreciate you bringing us this news. It looks incredible. Corley, I see we saw two characters in that reveal trailer. Can you tell us a bit more about them? Yeah, sure. Hi, Jeff. Hi, everyone. I'm so happy to be here to present you Little Nightmares 3. So yeah, as you have seen, we have two characters, but now you have two players as well. So you will be able to play both in single player or online co-op if you want, and face your childhood fears with a friend. Now, I saw a lot of cool new places in the trailer. Can you tell us a bit about sort of the setting for these two characters? Yeah, so our two new characters are Low and Alone. They are trapped in a place that we call the Spiral. It's a cluster of disturbing places, and they will have to work together, survive in a world full of dangerous threats and full of delusions. And they will also have to find a way out of the nowhere. So yeah, I can't wait to have you put your hands on the game in 2024. Excellent. We don't have to wait too long. 2024.
Lucas, I know that's not all because you're kind of expanding the Little Nightmares world with something more. Tell us a bit about that tonight. Yes, we have one more surprise. So in addition to revealing Little Nightmares 3, I'm very excited to announce our first podcast series. It is called The Sounds of Nightmares, and it's an original story. It's composed of 6 episodes, and we are releasing the first 2 episodes tonight. So you can go on our website, thesoundsofnightmares.com, to check it out, and we hope that our fans are going to enjoy it. Awesome. All right, well, we're very excited to learn more. Thank you, Lucas and Corley. Thank you, Jeff. Little Nightmares 3. Dobra, fajna sprawa. Next, it is Trzeba będzie trochę więcej poczytać, kto za to odpowiada, bo to Supermassive Games tam było. O, Black Myth Wukong właśnie miał być przedstawiony. Based on the classic 16th century Chinese novel Journey to the West, here is a brand new look at the gameplay of this incredible action RPG. No to też Souls-like raczej. Chyba na 2024 był przesuwany. No jedna z lepszych grafik również, no to trzeba zwrócić uwagę modele, ale także otoczenie. No tak, to na streamie dużo nie widać, lepiej później sobie obejrzeć zwiastun w 4K. Jest właśnie kilka dużych takich produkcji AAA zapowiedzianych prosto z Chin, ale praktycznie żadna nie wychodzi, że od wielu lat są tworzone. Może właśnie Black Myth Wukong będzie pierwszy. To też najbardziej interesująca gra z tego grona. Więc jakoś na 2024 był planowany. Ale czy poznamy jakąś datę premiery? Wątpię. Może mniej więcej okres. Że potwierdzenie, że na 2024 na przykład. Hua, czy tam jak to się nazywa. Mamy stronę, może jakieś informacje, no ale nawet rok premiery nie został przedstawiony. Chyba w jakimś innym zwiastunie to było pokazywane. Teraz z kolei to już inna gra chyba jakaś, no rzeczywiście. Co za zombiaki, potwory, mutanty. O kurde! Jakiś Doom czy co? O kurde, jakiś mroczny FPS, a co to jest w ogóle? Killing... What the... Niemożliwe, że ta gra jeszcze istnieje. Killing Floor 3, naprawdę? O kurde, ja grałem w jedynkę, pamiętam, to gra powiedzmy z dzieciństwa jeszcze. Że z dzieciństwa, nie z dzieciństwa. Jak byłem nastolatkiem jeszcze, to się sporo grało.
A to ciekawa sprawa, graficznie też ładnie wygląda. To naprawdę mroczne klimaty były. Pamiętam, że rywalizowała między Left 4 Deadem i właśnie Killing Floor. Druga najlepsza gra z zombiekami, najbardziej popularna. Ale trochę trudniejsza i, nie wiem, bardziej powolna raczej. Dobra, tego się nie spodziewałem w sumie. A teraz z kolei mamy Age of Empires 4, jakiś dodatek? O rany, co się dzieje? Problemy są ze streamem. Jeszcze raz, co jest? Są jakieś tutaj problemy, inni mają, nie widzę. Dyskontowe asy w netto. Nie chcę jakichś typów, kurde. Z Glovo całe miasto masz na wyciąg... Ja nie mogę. Teraz. Anniversary Edition. Chyba 2 lata temu powstało, już nie pamiętam. What a great surprise! Age of Empires 4 Anniversary Edition, an award-winning game on PC, is now available on Xbox consoles today. That's right. All right, next up, we have something extremely special for you. We have one of the most iconic filmmakers of all time in the house. The director behind the legendary films such as 300, Man of Steel, and Army of the Dead. He's come all the way to Gamescom to talk about his new film, Rebel Moon, which is on Netflix December 22nd. Gamescom, please give a warm welcome to the one and only Zack Snyder. Nowy film od reżysera 300. No 300 się oglądało kilka razy dawno temu. Oh yeah! Zach, I know you had to come a bit of a ways to get here to Germany. Thanks for coming to Gamescom. Thanks for having me out, Jeff, and thanks Gamescom. How you guys doing? This is awesome. Wow, what a great crowd. It's insane. Now, great to have you here. I know you've been a gamer for your whole life. Yeah, I've been a gamer, and I love the idea of coming to Gamescom. Was like, that blew my mind, and so we were like, yeah, let's go check them out. And I thought I'd come over here, and this would be a great opportunity to talk about my new project, Rebel Moon. Maybe show you guys something, I don't know. Yeah, maybe the world premiere of the trailer, which is coming up in just a second. Yeah, just moments away. Okay, well, let's kind of roll it back, though, because I want to talk about this IP, Rebel Moon, and it's really a whole universe that you've created, and we're going to get into that in a minute. But what was the original inspiration for creating this new world? I was always a fan of, team-building movies, Dirty Dozen, Magnificent Seven. And also, I was a huge fan of this adult illustrated fantasy magazine called Heavy Metal. Everything in there just blew my mind. And I really loved how intense it was and how nie znam tego uniwersum, szczerze mówiąc, czy to było jakoś wcześniej przedstawione, jakieś, nie wiem, inne tytuły? Awesome partners at Netflix were like, go do it. To jest coś oryginalnego, nowe IP? Nie mam pojęcia. Słyszeliście? Quite the cast, and I know Anthony Hopkins. Yeah, Hopkins plays this robot, amazing robot, and it's an insane ensemble. And of course, Sofia Boutella is really the heart of the movie, and you'll see her just kicking ass through the entire film. So it's fun. And what I love about, you'll see it in just seconds, awesome. But there's even more than just the films. And part of the reason we wanted to have you here at Gamescom is I know you're kind of expanding on the films with a whole universe of things that are going to be, narratively linked to what you're doing with the movies. Tell us a bit about what's in store. Yeah, we're also super excited to reveal that we're making a video game for Rebel Moon, and the game we're developing with Super Evil Megacorp, and it'll expand the Rebel Moon universe. It takes place right after the events of the two movies, and it really is jakaś gra powstaje? talking with those guys and really interacting with them.
the ideas they have and the way the Nie game's znam gonna tej fit in the serii. universe is just unbelievable, and I'm super excited about it. You'll be able to like pick your rebel and then go on missions, and it's like 1 and 2 players in a co-op, yeah, and it's crazy. But we're just starting to talk about a bunch of other crazy ideas inside the game, so it's really fun, and that's coming. So keep your eye out for more All of that. right, well, we love it. The films, the game, and more. But let's roll it back to the movie because we are going to get a first look now at this incredible film, part 1 and part 2, right? Yep. So this little trailer we put together, a little tease of the universe. So To kilka części będzie. I can't wait for you to Jakiś check it out part 1, right part now. 2. Let's check it out. The world premiere of the trailer for Rebel Moon. Zack Snyder, everybody. Thanks, guys. World premiere, czyli wcześniej nie było zapowiadane. To jakiś klimat chyba science fiction z tego, co było widać wcześniej. In myth, she was called the Redeemer. It was said this child would stop the madness of war. That she was to usher in a new age of peace and compassion. I was given memories of a world I will never see. Loyalty to a king I cannot serve. Połączenie jakiejś fantasy i science fiction. Z jednej strony jakieś latające statki nowoczesne, z drugiej strony chyba staroświecka planeta nierozwinięta. What do you think they want? Everything. I found her. A Scargiver. I am a child of war. I was taught that love is weakness. There is a difference between justice and revenge. There is a price to pay for your defiance. Shh. One moment. I do love this part. Hold on. I don't want no trouble. We're not here to bring any. No, pod względem efektów nieźle wygląda. Trzeba przyznać. You and I both know fear. Let's show them that we're not afraid. Reżyser także dobry. Let's show them we're more than the shackles. Może mieć potencjał film. A king is a man, and a man can fail. But a myth is indestructible. The time has come for all that you love. Protect each other and show them no mercy. Who among you is willing to die for what you believe? Rebel Moon. Jeszcze gra ma jakaś powstawać. Czy to jest part 1? Będzie kilka części. Okej. Od razu mamy zapowiedzi, kiedy będzie premiera 2 partów. Ciekawa sprawa, rzadko coś takiego otrzymujemy. That looks insane. I cannot wait to play that game. All right, well, now we're going to move on to something that is very long awaited because sometimes good things do come to those who wait. It's been a number of years since we last heard an update on Crimson Desert, the new open world O action kurde, adventure Crimson from Desert, ta gra jeszcze istnieje. Well, that changes tonight because the team has prepared a very special gameplay update trailer to share with the world first here at Gamescom. Enjoy. Dobra, niech będzie. Tego się akurat nie spodziewałem. Pearl Abyss mają kilka ciekawych gier w produkcji.
Ciekawe, czy by jeszcze do Kevi było na przykład, albo jeszcze tam jakieś inne gry plan B. Chyba kilka gier mają ciekawych produkcji, naprawdę. I 2 lata temu na Gamescomie właśnie do Kevi też przedstawili. Zobaczymy, czy teraz będzie. To była fajna sprawa. Oczywiście już lepiej wygląda. FPS, no 60 FPS bez przerwy. Graficznie też dobrze wygląda, jasna sprawa. Patrzcie na te widoki. To rzeczywiście wygląda jak RPG nowej generacji pod względem graficznym. Takie dobre FPS-y, na czym oni musieli to nagrywać, to nie wiem. Na najlepszym kompie chyba. Raczej nie na PS5 jakimś, powiedzmy. Takie FPS nie wiem, czy by wyciągnęło. Nie, bardzo dobrze to wygląda. W tym tytule zawsze mamy gameplay, nie ma żadnej fabuły, chyba nie wiem, nigdy nie widziałem żadnej cutscenki na przykład, żeby coś tam rozmawiali. Ciekawe jak to wygląda od tej strony. Jeszcze możemy latać. Nie, to wygląda super ciekawie. Latamy niczym w jakiejś Zeldzie. Jakieś quick time eventy przy okazji. Walki z bossami. Tylko to właśnie sam gameplay, nie ma właśnie żadnej fabuły, z tego co widać. Latające wyspy jak w najnowszej Zeldzie po raz kolejny. Ale dalej nie ma informacji, kiedy wyjdzie. And I have my own special heist mission in Payday 3. And you know I know a lot about heists in real life, all right? It launches September 21st. Here's a world premiere first look. Okay, so here's the deal. Nowy zwiastun z Payday 3. To wychodzi już niedługo we wrześniu, 21. A można wcześniej jakoś grać, pamiętam. W wersji innej. And they'll start to degrade and lose value. Now, do what you need to do to get ready. I'll see you on the other side. Chyba jeszcze na Battle Passie będzie, jeżeli dobrze pamiętam, to może właśnie spróbuję coś zagrać. W sumie ciekawa gra, ale w tamtym okresie tyle gier wychodzi interesujących. Właśnie Starfield, Witchfire, Cyberpunk, więc dużo raczej nie zdążę. Nowy Assassin's Creed. كم مضى منذ رحيلك عن بغداد؟ أعوام.
لا أذكر مقدارها. كنت أعرف دائما أنني سأعود يوما ما. Ale się październik szykuje, wystakowany, to jest dopiero niesamowita sprawa. Wyjdzie ten na przykład Alan Wake, Spider-Man, Assassin's Creed. Dajcie spokój, Forza. طالما كنت أستمتع بهذا المكان. Jeszcze było kilka ciekawych gier, ale już nie pamiętam. أنا وصديقتي نهال. ذكريات جميلة صارت كريهة الآن. قلبي يتألم لما حدث لهم. وها أنا ذا مستتر يتهيأ لإعادة النور إلى أحلك أركان المدينة. To ma być nawiązanie do korzeni z tego, co zapowiadali twórcy, że nie będzie jakiegoś super wielkiego otwartego świata. Większe nastawienie na skradanie. لننهي هذا الأمر. Ten październik, początek, tam było kilka jeszcze dosłownie w tym samym dniu chyba wychodzących gier jeszcze. There you have it, Assassin's Creed Mirage, which marks a return to the Middle East for the series, offering an immersive and authentic experience featuring full Arabic voice acting, as you saw in that trailer. You can be transported to 9th century Baghdad when the game launches on October 5th. Big month in October for game releases. No to z pewnością. Now I would like to introduce you to our co-host tonight for ONL. Please welcome Jasmine. Hello, Jasmine. Thank you, Jeff. Thanks for having me. And hello, everyone. I'm so excited to be with all the fans here at Gamescom this year. And I have the honor to be your guide for tonight for all those great things happening right here at Gamescom. And if you can't join us in Cologne this year, don't worry, you never have to miss any of the events this week. Just go to Gamescom now to discover what the world's gaming industry has in store for you. And if you're ready to vote for your favorite games, then visit now.gamescom.global and cast your vote for this year's Gamescom Awards. The awards will be celebrated this Friday at 3 p.m. If you want to join the adventure and win pretty cool prizes in this year's Gamescom Epics, then go to the Epics section of Gamescom Now to play the text adventure of the show. You can also enjoy all-day coverage and tune in to Gamescom Studios broadcast by IGN. Tak, bo ten Gamescom jeszcze będzie trwał jakieś 4 dni, jeżeli dobrze pamiętam. Tam się odbywają te targi. To coś teraz dzieje, to jest najważniejsze wydarzenie Opening Night Live. Najważniejsze tytuły będą przedstawione. Jeszcze jutro będzie spore wydarzenie. Feature Game Show. Też jakoś wieczorem, nie pamiętam o której godzinie dokładnie. So check out Gamescom now for all those fantastic features. Thank you so much, and back to you, Jeff. Thank you, Jasmine. Well, now I'm joined by the one and only Harada-san, the creator of Tekken, and Michael, the producer of Tekken. O, Tekken 8 będzie jeszcze, okej. You guys have come all this way from Japan to deliver something special to Gamescom. Dziesiątki zwiastunów, nie wiem. Czy aż tyle, bo z każdego bohatera inny zwiastun i tam przedstawiali co tydzień jakiś zwiastun gameplay.
So up until now, we've been mostly showing off the battle mechanics and new gameplay. Ale nie wiadomo, kiedy jeszcze data premiery będzie. To show you today. はい、ですね、Chyba 2024 jakoś. 三島サーガを描いた、鉄拳のキャラクターの壮大なストーリーモードはあるんですけども、それ以外にですね、もう特に欧米では、失われてしまったアーケード体験の、ストーリーが体験できる、プレイヤー中心のですね、ストーリーモードっていうのを、最新の AI ラーニングシステムを使って、すごい臨場感のある、ベテランからニューカマーまで楽しめるような、そういう新しいモードをちょっと今日はお見せしたいなと思います。Of course, Tekken 8 will have the story mode covering the Mishima storyline and the arc that the players expect up until now. But this brand new mode is kind of the story that focuses on you as a player, and it covers the arcade scene, which is a classical atmosphere that people our generation actually got to experience firsthand, but maybe some of the newer gamers out there haven't. No tak, czy będą różne tryby, jakiś tryb kampanii standardowo. You'll experience some all new gameplay that actually has some Nie wiem, czy graliście w poprzedniej części, czy lubicie bijatyki. Która jest najlepsza? Tekken, Mortal Kombat czy Street Fighter? Chyba Street Fighter jest najbardziej popularny, z tego co wiem. Znaczy najlepszy to nie mam pojęcia. To chyba jeszcze było na Unreal Engine 5. Właśnie tryb fabularny, jakaś kampania z cutscenkami. Jeżeli was gra interesuje, to możecie zobaczyć tam u twórców na YouTubie. Już przedstawili chyba z 20 gameplayów z każdego bohatera. Sporo tego jest. Tryb single player, arcade. O kurde, to się dopiero wcielamy w bohaterów. Jakieś awatary mniejsze. Tworzenie postaci. Podobnie jak w Street Fighter najnowszym. Ale jakieś edytowanie tych postaci. Jakieś różne fryzury, ubrania. Może data premiera albo rok przynajmniej? Na razie nie wiadomo. A nie, jest 26 stycznia. Okej. Dobra, to w sumie niedaleko. Pół roku. All right, I'm now joined by Shelby Carlton and Dave Swenson from Sledgehammer because on November 10th, Call of Duty Modern Warfare 3 arrives, and today you guys are going to be the first audience in the world to see some raw, real gameplay from the campaign. Dave, Shelby, welcome to GameScom. What can you tell us about Modern Warfare 3, Dave? Well, first of all, Jeff, it is awesome to be here. Modern Warfare 3 this year is the complete package. We're shipping 16 multiplayer maps, all from the original Modern Warfare 2. These maps have been modernized with new gameplay and features. Kontynuacja od razu z poprzedniego roku będzie fabułę. This is our largest zombies, yeah. This is our largest zombies offering ever, and for the first time, it's set in the Modern Warfare universe. And of course, this year we are bringing a huge innovation to the Call of Duty campaign. Yes, let's talk a bit about the campaign, Shelby. Makarov, I know, is going to factor into this. See him over there. Tell us a bit about what is the storyline? What can we expect from the campaign? Yeah, so for the first time for Call of Duty this year, we're doing a direct sequel
You know, Modern Warfare 2, they asked a lot of interesting questions in their story, and Sledgehammer Games is so excited to work with Infinity Ward on the campaign to answer some of those questions and to bring you Modern Warfare 3. And one of those answers, he's standing right behind you. Yeah. He is Makarov. He is our infamous antagonist. He is cold, he is calculated, and he is trying to bring the world to the brink of war, but not if Task Force 141 has anything to say about it. Właśnie był zwiastun tego bohatera Makarowa na koniec kampanii z zeszłego roku. Coś tam było. But first, Dave, I want to talk about something new you're doing, open combat missions. What are those? So Call of Duty is known for epic cinematic stories, as Shelby talked about. And this year in Modern Warfare 3, we're introducing a new innovation to the Call of Duty campaign that's going to allow players to interact with that story like never before. We call them open combat missions. Open combat missions are player directed. They allow the audience to play the game the way they want to play it. So if you're like me and you like stealth, you can go in quiet, you can equip, suppress weapons, complete all the objectives without the enemies ever knowing you were there. But if you want to go in loud, you can strap on armor plates, you can go and hit the enemy head on, and open combat missions will support it. You can leverage vehicles, you can leverage tacticals, lethals, you can even use your favorite kill streaks in campaign. Now, open combat missions are really important to our campaign story, and they're going to work seamlessly with those epic cinematic missions that Call of Duty fans know and love. And tonight, we want to show you an exclusive first look at one of these epic cinematic missions. Okay, set it up for us, Shelby. What are we going to see? This is the start of the game almost, right? Yeah, so this is a sneak peek of the very first level of Modern Warfare 3. This is called Operation 627. All right, check it out. Here you go. Call of Duty at Gamescom first. Thanks, guys. To będzie jakiś dłuższy gameplay, tak zapowiadali wcześniej. I początek kampanii. No, cutscenki dobre. Misja na okrętach podwodnych. Alpha team clear. Heading to surface. To w sumie przypomina taką wielką arenę z Warzone'a. Nie wiem, czy się twórcy wzorowali. Taki wielki fort jest. Stay tight. Roger, no movement. 13 październik, to równo tam będzie z premierą prawie. Hooks up. Good hook. Let's get up top. All teams Alpha's in. How copy? Solid. Relay went clear. Nie, to jest dokładnie ten fort z Warzone, come on, taka sama struktura. Ciekawa sprawa, jak to jest powiązane.
Misja po cichu, skradanka. Drop him. DZ clear. 3-1, kill the leg. Alpha to Bravo 1, marking with IR, confirm visual. Visual, Bravo inbound. Ja, dobrze jednak wyglądają właśnie te misje bardziej pod skradankę w Call of Duty. Że jesteśmy całym zespołem antyterrorystów. Realistycznie to jednak wygląda. To w jedynce była ta najbardziej realistyczna misja. Zresztą nawet się wypowiadali jacyś profesjonaliści na ten temat. Descending stairwell, south side. Nods off. Be advised, they got a bird up. Movement in the courtyard. Looks like a prisoner transfer. Not our guy. On me. Hold up here. All teams, Alpha's in position. Copy. Bravo set. Dziesiątki wrogów na placu. Fire in the hole. Stand by. 3, 2, 1. Execute. They're taking the bait. Light them up. No, trochę ograniczona amunicja, muszę przyznać, już się skończyła bohaterowi. Przynajmniej do jednej broni. Wyobrażam sobie, że chyba w rzeczywistości trochę więcej go otrzymali. Myślę, że wciamy się pewnie w jakichś reprezentantów Stanów Zjednoczonych. Z kolei zejście do kanałów. Bravo, Alpha's in the tunnels. What's your status? Outside the control room, waiting on you. Copy. At the gate, stand by. Nie, fajne, mroczne klimaty, proszę bardzo, znowu skradanka. Ciekawe, czy zawsze można noktowizor zakładać, zdejmować w każdej chwili. I po raz kolejny lokacja właśnie z Warzone'a. Przecież nie pamiętam, czy to nie było tak, że w jakimś innym Call of Duty. Jakieś podziemia. Wydaje mi się, że właśnie w jakimś innym Call of Duty jeszcze mieliśmy misję. Ta lokacja, już nie pamiętam gdzie. Zjeżdżenie na linię. W sumie podobny gameplay jak w ostatniej części, w ostatniej misji. Mieliśmy wysoki poziom trudności wtedy. Ale jeszcze oświetlenie, patrzcie na to, jak to wygląda dobrze. Mroczny klimat.
Alpha moving on sub-level. Let's get our guy. Ready, breach? No i przejście do cutscenek. Nie, dobrze się jednak prezentuje kampania. No, z pewnością będę nagrywał, jeżeli was interesuje seria. You can stay tuned for kilku more lat Modern Warfare nagrywam. 3 details and gameplay when Call of Duty Next, the premier showcase event for Modern Warfare 3 multiplayer, Call of Duty Mobile, and Warzone takes place. We're announcing it tonight on October 5th, and jump in for yourself when the multiplayer beta kicks off on October 6th. We have so much more to share with you, but first, here's an update on Nightingale, the new shared world survival crafting game from Inflection. After a few years of waiting, it's finally time to find out the early access release date for Steam and Epic Store. No, data premiery Early Access, okej. No, taka gra survivalowa. Multiplayer. Myślę, że może być całkiem popularna, a fajnie tak wygląda. Ma spory potencjał, że możemy pomiędzy różnymi światami podróżować, jakoś tam tworzyć własne bazy. The question becomes, wilt thou be a survivor? Regardless of which portal variety you favor, realm cards will be necessary. No tak, ma być jakiś tryb właśnie kooperacyjny. Ta po części jest ostrzanka, także... Walki na wielkie bossy. Tego akurat jeszcze nie było pokazywanego chyba. W poprzednich zwiastunach. Can fly. Let my words steer your steps. 22 luty, okej. Dobra, to mamy jakieś konkrety. O, jeszcze ta gra anime, ciekawa. Jak to się nazywało? Grand Blue Fantasy Relink. To ekskluzyw chyba na PC i PlayStation? Miało na 2023. Bo planowane, że wyjdzie. Zobaczymy, czy rzeczywiście, czy będzie przesunięcie może lekkie. Fajnie to wygląda jednak. Jedna z najciekawszych nadchodzących gier anime. Może coś tam nagram. I sense something, but I can't put a finger on what. That doesn't look right from up here. Oh no. Feels like overkill for a glorified train. Jak jeszcze wielkie bossy, okej. Fajnie to wygląda. I beg your forgiveness. Czy będzie jakaś fabuła cutscenki? Nie, no dobrze to wygląda. Tu mamy wiele grywalnych postaci, kilkanaście. Rzadko wychodzą jakieś wielkie produkcje AAA anime. Kiedy coś takiego wyszło ostatnio? W tym roku nie pamiętam. Honkai Star Rail? Czy to jest AAA? Niby od twórców Genshin Impact. To premiery, come on, ten rok!
A, luty pierwsze, no nie. No i zostało przesunięte niestety, ale mamy datę premiery. W sumie za pół roku nie ma tragedii. She is Jack's mentor. She is tough and she is conflicted about how to win this ever war. But that's all I can say. Let's take a look at the game. It's out today. Jakaś gra teraz wychodzi. A no tak, teraz Immortals of Avium wyszło, premiera. Coś tam widziałem oceny, ale nie były jakieś super najwyższe. No to raczej nie będę nagrywał serii, teraz zbyt wiele jest jednak produkcji. Muszę jeszcze dokończyć Zeldę, już kończę w sumie. Jakiś tam update do Genshina, Diablo. Teraz jeszcze Armored Core. Immortals of Avium, Metacritic, oceny 66, 70 około, czyli nie są jakieś super najlepsze. Myślę, że warto jednak, warto pominąć. Można zagrać, ale nie jest jakaś kluczowa gra. Tylko że graficznie super wygląda. Unreal Engine 5 robi robotę. Zenless Zone Zero! O mój Boże, kolejna gra od Genshin Impact, od Hoyoverse. Kiedy to wyjdzie? No ta gra dobrze wygląda. Gra akcji, bardziej w klimatach science fiction znowu. Już nie będzie turowa jak Honkai Star Rail. No to jestem zainteresowany. 非常荣幸今天来到 GAMESCOM 这个舞台，并且给大家带来了我们的作品《绝区0》，是一款都市幻想类的 ARPG 游戏。I'm incredibly honored to be here tonight, and I've brought one of our newest products with me today, which is Zenless Zone Zero, an urban fantasy APRG. 距离上次我们给大家分享动态已经有1年时间了。 我也知道大家非常着急，想知道我们新的一些研发进展如何，所以这次我们想借助这个舞台，给大家分享一下我们新的研发中的内容。So I know it's been a while since we've given you an update on what we've been working on, and that's why I'm particularly happy to be here today to give you an update on the progress that we've made with this game. 接下来的 PV 会有我们新制作的战斗机制和 Pamiętam, że pod względem graficznym animacji to wygląda jednak lepiej niż Genshin Impact i Honkai. Trochę taka nowa generacja. Excellent, thank you very much. Here you go, brand new trailer for Zenless Zone Zero at Gamescom. Jakieś minigierki mamy. Ciekawy soundtrack, w sumie pasujący.
urban fantasy właśnie klimat. I mamy jakieś informacje o dacie premiery, cokolwiek? Raczej nie. This past April, Honkai Star Rail made its global debut, and the game has captivated players with its interstellar grand journey. And today we're excited to share a special look at its beloved characters and provide an update on its PlayStation 5 release. The Lawfu's reconstruction efforts are ready for inspection, General Fu Xuan. Tak, ja nagrywałem z tego serial, ale to już jest porzucony raczej. Nie jestem jakimś super wielkim fanem, muszę przyznać, że tam trzeba tyle po prostu ekspić tych poziomów, żeby tą główną historię przejść, że to już nie miałem czasu dosłownie. Pozostanę przy Genshin Impact, tam jest to już bardziej rozsądnie. General 1, Demon 0. Please, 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 please. Plan B. General, do something! Excuse me, coming through. Taki medyk pigułę wali najlepiej. Looks like I'll have to help Jinyuan get these slackers in order. You have nowhere to run. We got still more Hoyoverse for you. Genshin Impact is nearing its 3-year anniversary, and the game just released its 5th nation, Fontaine. Here's a look at the nation surrounded by water, plus the announcement of a brand new concert series coming, hopefully, to a city near you. Koncerty będą z Genshin Impact, no teraz właśnie serię nagrywam, nowa zupełnie kraina, to się super eksploruje, muszę przyznać. Nie, muzyka z Genshin Impact to jest jednak bardzo wysoki poziom, dajcie spokój, jak byście przesłuchali, skupiając się właśnie na samej muzyce, to jest jeden z najlepszych soundtracków tak naprawdę z gier wideo. No tak, teraz mamy możliwość nurkowania w nowej krainie. To jest super ciekawe. Jakieś walki z nowymi bossami, tego akurat jeszcze nie sprawdzałem, ale sporo jest właśnie update'ów w nowej krainie, nowe bossy. Mamy jakąś Polskę, cokolwiek nie widziałem. This October, Lords of the Fallen releases an RPG adventure. A no właśnie, jeszcze na październik Lords of the Fallen. The Umbral. Here is a first look at the brand new story trailer for Lords of the Fallen. Zwiastun kinowy. Znaczy nie kinowy, tylko fabularny. Na czym polega historia? For you have been deceived. They brand me evil, a tyrant, and yet I offer you something they will not. To pewnie nagram z tego jakąś serię, to jest jednak ciekawy klimat, mroczny, fantasy, soul-like. Dawno jednak w coś takiego nie grałem, to zawsze przyjemna rozgrywka. Ostatnio chyba w Elden Ring.
Więc październik to będzie miesiąc wyborów. W co zagrać? W jakiś, nie wiem, Spider-Man na przykład, Lords of the Fallen, Assassin's Creed, jeszcze inne produkcje. Tyle gier. Alan Wake. Już dawno takiego miesiąca nie było. Wrzesień już jest bardzo solidny. Jakieś 10 gier AAA tak naprawdę, ale październik to już zupełnie. 13. No to jeszcze jakaś nowa gra Sonic wychodzi, to już było zapowiadane. Niby 2D, ale w nowej oprawie graficznej. To już nawiązuje do standardów. No to w sumie jest taki powrót do korzeni przy różnych seriach. Na przykład wychodzi jeszcze Super Mario Bros. Wonder. Dawno właśnie nie wychodził żaden Mario taki standardowy w grafice 2D. A teraz po około 10 chyba latach przerwy mamy pierwszą podobną grę. Więc też fajna sprawa. O, Sonic Superstars 17. Data premiery to chyba teraz właśnie była przedstawiona, fajna sprawa. A, czyli tego samego dnia co Lords of the Fallen, super. Lepiej. Because we also have a special update for you on Sonic Frontiers. Sonic Frontiers, jakiś dodatek? Co to, jakiś Ultra Instinct? The Final Horizon. Jakiś update darmowy. Hello again! It's so amazing being here at Gamescom with all the game devs, publishers, and of course, the fans. Gamescom is the world's largest video game event. Just check out this footage from last year. There are so many opportunities to celebrate games and connect with your fellow friends. And earlier, I mentioned the Gamescom cosplay area, where you can see amazing game-inspired costume, just like these. O kurde, skąd oni są? Now I'm here with Innych, Mochi jakiś tam Dragon, Gears chyba. Rainbow Raven, Zaza, and Z Saphira. Halo. A trzecia postać. Mochi Dragon, Ostatnia to can nie you wiem. tell me how you choose Też a z Zelda character chyba? to cosplay? For me, there are three things required in order to decide on a cosplay. The first thing is, do I like the game or the media where it's coming from? The second one is, do I enjoy the character design? And the third one is, does it have a little challenge in the cosplay making progress? Like sewing a corset like my princess has here, or imitating bone structure with foam. To, czyli ten czwarty to Zelda jest. Tylko w starym wydaniu For me, it's jeszcze. definitely being able to Teraz play inaczej all of wygląda w these najnowszej awesome games części. in cosplay at the booths of the developers, as well as talking to the producers of the indie games, like having first-hand conversations, and of course the cosplay village. Thank you so much for sharing your costumes with us, and I wish you a great and wonderful Gamescom. Thank you. Applause.
Before I go, I would like to tell you about the Gamescom event arena. Friday through Sunday, there will be live shows from this stage right here in this hall. Check out creators, gaming events, and esports competitions live from Cologne or tune in online. Join and follow us on Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, Twitch, and be sure to use the Gamescom hashtag 2023. Thank you so much, and back to you, Jeff. Fantastic. Thank you, Jasmine. It's great to have you here. All right, right now we've got a first look at the first Descendant, a next-generation action looter shooter from Nexon. The cross-play open beta is going to be held September 19th to 25th. The First Descendant. Tak się składa, że nagrywałem już z tego gameplay jakieś, nie wiem, rok temu przynajmniej. Nie wiem, czy nie więcej. Chyba była pierwsza gra na Unreal Engine 5, która wyszła. Taka, nie wiem, beta dawna, w której właśnie rozgrywałem. No nie wiem, czy to było coś super znakomitego. W zasadzie bez żadnej fabuły, tylko gameplay jakiś dynamiczny, science fiction. No to możecie gameplay na głównym kanale zobaczyć. To właśnie jakieś przyciągania, super szybka rozgrywka, pamiętam, tak to wyglądało. Tylko teraz mamy już wersję beta. Czyli będzie open beta, ale to jakaś krótko na tydzień, czyli nic wielkiego. Ten z kolei nowa gra od Quantic Dream, znaczy oni będą wydawali. Czyli gra indie, że wcielamy się w nurka i chyba za kilka dni jakoś wychodzi. Unitrench is still Unitrench. I'm worried about you. I heard there was a storm coming. I told you, I still need time. Time to what, Stan? Because as far as I can see, you're just treading water. To jakaś gra psychologiczna, że mamy wspomnienia z przeszłości, coś tam bohater żałuje. Właśnie z nurkiem, że musimy eksplorować podobne regiony. Ta za tydzień premiera. You're right there, on the verge of something special. Of being first into great unknowns. Lies of P. Będzie na Game Passie, ale nie będzie tej wersji wcześniejszej, tak samo ze Starfieldem. To jest głupia sprawa.
Joining me now are Troy Baker, Roger Clark, Julia Brown, the stars of Fort Solis, which is out today on PlayStation and PC. Guys, welcome to GAMESCOM. This is so fun. Dobrzy aktorzy, Troy Baker, najbardziej popularny. Look at these people. You guys are insane. We've been able to talk about this game for a while. I think the thing that I'm most excited about is for people to explore these characters. At the core of this experience is unraveling the mystery of Fort Solis, and you're going to do that by discovering these characters and learning about their stories, and that's, as actors, that's something that we just want to throw ourselves into. And this is a game, I know Roger made, it's an independent game made by a pretty small team, right? 10 people, 2 years, 0 delays. We are very excited to share with you. Jeszcze trzeba było powiedzieć, 0 mikrotransakcji, 0 lootboxów. It was a real joy to work on, and it's a joy to see what indie studios are capable of in this day and age. It's a real thrill. And an amazing cast for an independent game. Juliet, this is, we know you from a lot of great, film, television work. This game thing, how did you get involved in this project? Yeah, it's my first ever video game project, so I'm so excited. Thank you. And to get to work beside 2 of the best in the game world nonetheless. So I just said me. Watch these guys and learn. And you guys did full on, performance capture. We see a little tease of your character there, Juliet. What can you tell us about kind of what we're going to see in this launch trailer? Because it's an amazing narrative experience, right? This sort of, an independent game, but done on a big production value. Yeah, let's go, Roger. One of the best things about working with Troy, I remember coming in from lunch and we were doing the mocap, and I walked into the foyer and there I see Troy's butthole. The hole is butt made. Okay, when I say we threw ourselves into this, we literally did, and there's a hole in the wall that was made by my butt. Yes. Which he signed. And Julia, I know it's a little mysterious what your role is in this game, right? But we have to play to find out. So I play Jessica Appleton, who's an engineer working on Fort Solis alongside Jack Leary. And they're going to have a night that they will never forget. Ooh, okay. It's a thrilling ride. Well, let's get a little tease of this. It said it's out today. Here is the launch trailer for Fort Solis. Thanks so much, guys. Our pleasure. Thank you, guys. Thank you. Też ciekawy w sumie projekt, jakaś gra bardziej survivalowa, znaczy nie jest to do końca horror, ale taki, lekki horror z eksploracją. To jest fajny klimat, też bym sobie w sumie rozegrał, jakbym miał czas. A teraz tyle jeszcze gier wychodzi, że niestety nie zdążę. To jest w sumie fajna sprawa, rzadko jednak takie gry wychodzą, że mroczny klimat, ale w zasadzie bez przeciwników, takie chodzi pod eksplorację. Taki lekki Dead Space, coś w tym stylu. Bardziej fabularny. Jestem prawie pewien, że lepszy od The Callisto Protocol, chociaż to nie jest jakieś wielkie wyzwanie. It's time for the announcement about a new game from Focus Entertainment and Saber, the continuation of the ultimate off-road experience. Saber Interactive, co oni tam tworzą? Off-road, jakaś wyścigówka? Lies a journey. One of anticipation and adaptation. Co to może być jakiś raid? Nie wiem. Of struggle. Coś tam była taka seria raid w podobnym stylu. Each step matters. For every obstacle, there's a solution. Nie, to raczej nie jest wyścigówka, tylko przenoszenie materiałów, bardziej symulator chyba. For every task, a tool. Metal detektor.
Zbieranie materiałów, nie wiem. Próbek. For every destination, an expedition. Co to jest? To jest jakaś seria chyba, nie wiem. Expeditions? Okej. All right, our next stop, Nie the kojarzę. Crew Motorfest, a vibrant open world, welcomes you to the ultimate festival for car lovers, Motorfest. Here is the brand new trailer. No tak, gra wychodzi za kilka tygodni we wrześniu. Ciekawe, czy będzie jakimś zagrożeniem dla Forza Horizon serii, ale wątpię raczej. Były jakieś bety i w sumie chyba się pozytywnie ludzie wypowiadali. A czy to będzie na poziomie Forza, to nie sądzę. Honolulu ma się odbywać na Hawajach. Najnowsza część. Tam jakieś pożary były chyba ostatnio, mała przyjemna sprawa. Nie wiem, czy będzie jakieś nawiązanie do tego w grze jeszcze. Free trial? Okay. The Crew Motorfest comes out September 14th, and the brand new Lamborghini Revelto is Może on sobie the cover zagrać przez and jakiś playable. okres We krótszy. have a special O&L announcement for everyone watching between September 14th and 17th. A free trial will be available of the game, offering 5 hours of gameplay on all platforms for the Crew Motorfest. No to w sumie fajna sprawa. All right, moving Można sobie on with wypróbować. CD Projekt Red gearing up for the release O, of the spy CD thriller Projekt expansion Red. to Cyberpunk 2077. Może Keanu Reeves Phantom nagle Liberty on wyjdzie. September 26th. The studio is ready to share a new look at the wide range of overhauled mechanics coming to the game, and as you're about to see, a lot has changed. Let's check this out. Okay. Yeah. Let's go. My favorite Merc. Welcome to Dogtown. Ta nowa dzielnica Dogtown. It's provided. You know what to do. Get your ammo, assault rifles, tactical gear. And thinking of buying some iron. The logical choice. Wiele nowych broni, były w sumie wcześniej zapowiadane. Clean view. Home stretch. Getting a ripper to overclock your chrome before the fight. Nowe modyfikacje też były potwierdzone. Okay, I'm ready. Get this show on the road. Ta nowe drzewko umiejętności. Oczywiście było potwierdzone wszystko, ale teraz otrzymujemy na gameplay oficjalnie. Job done. Premium work, V. I'm closing the gig and sending you a little bonus. Something that will spirit you home safely. Someone dispatched Nowe a pojazdy. hunter. Okay. Good luck. Fuck incoming! Fire till she drops! Got a net runner cinch here!
O, ulepszona policja. Tym razem będą pościgi. O kurde! Niesamowite. Nareszcie. Let me put it this way. Wcześniej wystarczyło tam uciec przez ulicę i tyle. Już się nikt nie zorientował. Już tam zabiłem na przykład kilkanaście osób. Bravo, V. I only hope this won't mark the end of our Od nowych collaboration. przedmiotów. You will hear from me soon. This I guarantee you. No, to z pewnością będzie seria kontynuująca. It's so close, and here to talk a little more about what we've just seen is Yulia Primok, gameplay designer from CD Projekt Red. Yulia, welcome to Gamescom. Hey, I'm excited to be here today. Well, we're excited to get in depth about what we just saw because there are a lot of upgrades coming. We just saw a lot of upgrades and changes that are coming to Phantom Liberty. Where do we even start? So basically, we've prepared a major overhaul of the gameplay experience. So for example, with our absolutely redesigned perks system, we prepared many cool playstyles and many cool abilities to try out. For example, deflecting bullets with your katana, or just grabbing your enemy and throwing that enemy around. And on top of that all, we also prepared a new relic tree that will allow for to empower your cyberware even further. Wow. It seems like players, can even further customize their playstyle to suit their taste. We also saw in that video a lot about vehicles and how vehicular combat is even being upgraded, right? Exactly right. So vehicle combat is a massive addition. Players now will be able to shoot their guns while driving. They will be able to use mounted weapons like Czy w sumie chyba wcześniej były takie możliwości, ale to wtedy ktoś musiał za nas sterować chyba? Nie wiem, czy można było sterować i strzelać jednocześnie, nie pamiętam. Jakieś tam walki były w trakcie jeżdżenia. Teraz ma to lepiej wyglądać. Okay. No, z tą policją to rewolucja, muszę przyznać, rzeczywiście. A bunch of different things, and thank you so much for coming out to tell us about it. Like the trailer showed, I know you have something else to announce, though, that wasn't in the trailer, right? Exactly right. So I'm really happy to announce that a lot of what we've just seen in the trailer will also be coming to Cyberpunk base game for free for current-gen consoles and PC. Okay. Czyli na PS5, exactly. i Xboxa Series X oraz S, tak? Well, I cannot wait to check it out next month. Thank you so much, Julia, for joining us here. Okej, fajna sprawa. Ale na Xbox One i PS4 już nie wyjdzie. Fantasy strategy game Stormgate and a first look at one of the factions, the Infernal Hosts. Stormgate is a spiritual successor to classic real-time strategy games like O, Warcraft 3 Stormgate and to jest StarCraft taka gra strategiczna od chyba gry indie bardziej, ale od doświadczonych twórców, coś w stylu tego StarCrafta 2 może być podobne. Oj, zagrałbym sobie, kurde. Jeśli to będzie free to play, to może być najbardziej popularna gra strategiczna nadchodząca moim zdaniem. Between these powerful lumbering brutes and the fiends that they unleash, Infernals will sacrifice everything, including themselves, to emerge victorious. On the music front, the Chainsmokers are advising us on our soundtrack. We're working with composers like Frank Klepacki of Command & Conquer. We'll share more later this year, including some of the friends we brought in to lend their voices to our co-op campaign. All must serve. A nie, to nic nie otrzymujemy niestety dzisiaj, ale gra warta uwagi, trzeba siedzieć. Gamescom always strives to help our environment, and all of you can help make a change with a donation to the Gamescom Forest. Now to present Gamescom Green Studio of the Year, please join me in welcoming Lisa Pack from Playing for the Planet. Lisa? Every time I come to Gamescom, I am amazed by the scale of this event and impressed with how each year the team continues to make steps to make it more sustainable.
This is being done through the Gamescom Goes Green initiative, as well as by partnering with us at Playing for the Planet. Through Playing for the Planet, the United Nations has been working with the games industry to inspire millions of players around the world to learn more about the environment and to take actions that benefit the planet. Whether you are a gamer, a head of a AAA studio, or an indie developer, all of us can and should play a part. What matters most is that you start somewhere and collaborate, because time is of the essence. And if we don't start now, then when? For those of you who play games, many of you are already raising the bar by asking game makers to step up and act on values that are important to you. Keep on asking, whether it's for more green content or greater energy efficiency, because your voice counts. For this year's Green Studio of the Year award, we have been looking for bold, system-changing, innovative, and creative ways to tackle the climate crisis, and all nominees this year have done an amazing job. The way we win on climate change is to stop emissions from happening in the first place, and that is exactly what this year's award winner is actively trying to do. The nominees for the Green Studio of the Year, based on companies that have submitted applications, are Frontier, Ubisoft, and Xbox. And this year's winner is Xbox. And here to accept the award is Phil Spencer, the head of Xbox. O kurde, Phil Spencer jeszcze będzie lepiej. Akurat pasuje zielone logo. Już przygotowane. I'm accepting this award Nie on akceptuję. behalf of an incredibly talented team at Xbox that has worked very hard to put tools in the hands of developers to allow them to see the impact of their code on the energy draw of the consoles. We do this so that we can all play while we continue to make the world a more sustainable place. Thank you very much. Thanks, everyone. Congratulations to Phil and Xbox. Great to have that award in the show. I'm now here with Judd Cobbler, the founder and CEO of 11th Hour Games. Judd, this is a big moment for you guys. ARPGs have had an incredible year, but you're an independent studio that has been building this game for a number of years, and we're excited to tell your story. So tell us a bit about The Last Epoch. Absolutely. So Jeff, thanks so much for having me. First off, before Last Epoch, I was not in the games industry. I was just a die-hard action RPG player that dreamt of creating a community-made action RPG. And with the help of our community and Kickstarter, we've been able to make that happen. And so in Last Epoch, every single skill in the game has its own transformative skill tree. We have 119 skills in the game so far, and we're adding more every single patch. We also have an awesome deterministic skill system, deep and interesting loot, and multiple in-game systems for endless Czyli co, ta gra już wyszła? Jakieś patche są dodatkowe? To announce our newest class, the Rune Master. The Rune Master has a unique mechanic where he's able to invoke any of 40 different abilities with a single button press, making it super exciting and fun to experiment and find your perfect play style. And the Rune Master is going to be joining us September 7th, and will be available to play here all week at Gamescom. Amazing. Well, Nie, this to is jakaś such a gra, great co story wyszła of już this game. I wcześniej, z encourage tego you co to check it out. rozumiem. And right now, we've got a first look at the Rune Master. Thanks, So Judd. much. Appreciate it. 5 years ago, Last Epoch was a community dream. What if we, the players, could band together to make the next great ARPG? What would that game look like? Lots of character classes to choose from. Every single skill would have its own build-defining skill tree. Reaching in-game would be just the beginning, and it would be updated for years so we could play forever. To w widoku izometrycznym coś w stylu Diablo, z tego co widzę, albo Path of Exile, a nie wiem czy to jest jakiś wielki kaliber. Again, it's genius. I think this is the most innovation we've seen in a trade system in an ARPG in at least a decade. Ja muszę w sumie zobaczyć co to za gra, czy to już teraz wyszła, czy jak? 7 września. A really cool game. Speaking of cool games, please welcome
the winner of Best Mobile Game last year at the Game Awards, Ben Brode from Marvel Snap. Hello, Ben. Oh! Oh, it's you! Whoa! I know we won Mobile Game of the Year. You did, yeah. But we just finished rebuilding the entire game to run natively on PC. Okay. It looks insane. And I'm here to tell you that, like, literally just like 5 minutes ago, we launched the game on Steam. Okay, it's on Steam, rebuilt. Download it now. Yes, that's fantastic. Now, I know anyone actually watching the show on Twitch, if you watch more than 30 minutes of ONL tonight, there's a special Twitch drop, a Spider-Man variant for Marvel Snap. And right now, we've got an exclusive cinematic to show you from Snap. Check it out. Thanks, Ben. To jest jakaś karcianka chyba, jeżeli dobrze pamiętam, ale ja osobiście nie grałem. Ready to get out there? Więc to co widzę, zostało jeszcze 20 minut głównego show, potem jeszcze będzie post show, czy tam jak to się nazywa, ale już raczej nie będę oglądał. W każdym razie jak 20 minut zostało, to pewnie jakieś, nie wiem, duże zapowiedzi, może tytuły AAA by były. Co jeszcze może być? Coś tam chyba Lies of P właśnie zapowiadali. Armored Core 6 jeszcze? To wychodzi za kilka dni, nie wiem co jeszcze pokażą. To nic wielkiego, jakiś zwiastun krótki, tyle. Nawet nie trzeba reklamować, to i tak będzie wiele osób kupowało. Po tym jak Elden Ring wyszedł, to jest topowe studio już przez każdego znane. From Software. No to ja z pewnością będę nagrywał serię. Ja nie grałem w poprzedniej części, więc nie wiem dokładnie jak to się będzie prezentowało, rozgrywka, więc ciekawa sprawa. No. Myślę, że może być jeden z kandydatów do gry roku, zobaczymy. A call response from the generator. Why hide behind another's call sign? Watch out. Let's see how far they can fly on borrowed wings. Już kilka dni. 3 dni będzie, w sumie 2 nawet. Tam o północy wychodzi. Memories form like scars. Cut deep enough. And they'll never fade. Or be forgiven. I ran. I begged. I stole. But I survived. Z Warhaven chyba taka gra jakaś wychodziła. Multiplayer. Fantazę. Też z magią. Chyba to jest właśnie to.
doesn't matter who tries to stop me. I'll cut my own path through. I'll fight until I stand in the land of salvation. Warhaven. That was Warhaven, and the Melee multiplayer PvP game will hit Steam Early Access on September 21st. Next, I am so excited to welcome to Gamescom the creator of Mortal Kombat, who's come all the way to Gamescom to unleash even more news on MK1, which ships in just a month. Please join me in welcoming to ONL, Ed Boon! Rzeczywiście cały miesiąc chyba dałoby radę na 14 września w jakiejś wersji kolekcjonerskiej czy deluxe zagrać, a tak to 19. Well, we had a lot of fun with you at Summer Game Fest revealing the first gameplay of MK, and I gotta say, every trailer you drop just gets crazier and crazier. So what did you bring to Gamescom? We brought another, probably our craziest trailer of all. You know, since we introduced the gameplay at Summer Game Fest, we couldn't believe the reaction people having to the game, and they've actually gotten their hands on the game, which has become even more exciting. I can't believe the crazy stuff people have come up with, combining the main characters and the cameo characters. It's been a riot. But this trailer we have here should give you an even better idea of just how insane things get with this game. There are some reveals in it. I gotta say, this is such a great asset. You guys are gonna enjoy it. Here it is, Mortal Kombat 1, the brand new trailer. Może jakieś zapowiedzi nowych postaci, zobaczmy. No ja osobiście się nie znam na tej serii, nie grałem, więc nie wiem, co to może być. There are outworlders who would prefer us to be at war. General Shao. Takie zmienione postaci z oryginalnej części. All of Outworld is grateful for his service. To jakaś kampania jest zawsze chyba, fajne cutscenki. You would consign us to endless war. Better that than be Liu Kang's lapdog. Did not your illustrious father teach you that Coś czuję, że jakby ktoś nagrał serię, to by była zdemonetyzowana. We gather once again to honor my late husband's legacy, to continue the tournament that he founded with Lord Liu Kang. Empress Sindel. Let us meet your champion. Earthrealm's champion is Raiden, Your Majesty. Is it me? Or is Earthrealm's champion scrawnier than usual? He has earned his place by embodying the very best qualities of Earthrealm's people. I am ready, Your Majesty. Whom shall I face? We will destroy your champion, Liu Kang. He will taste no victory. Nie, cutscenki dobrze jednak wyglądają, kurde. Jakie jeszcze odbicia ataków? Co to jest? Kontrataki. To jeszcze postacie cameo nawet mogą być w finisherach. Co się dzieje?
queen. Zadała pytanie i wyrwała kręgosłup najlepiej. Pytanie retoryczne. Looks insane. O, All right, Ara time for a History total Untold. shift. To jest jakaś gra taka History Untold is making its historyczna. first event appearance this week at Gamescom. This turn-based grand strategy game is about building and leading a Grand nation History. throughout alternative history. Here is a first look at the gameplay. Czyli coś w stylu Civilization. Chyba pierwszy gameplay, jeżeli dobrze kojarzę, nie jestem pewien. Nie wiem, czy wcześniej był przedstawiony. Let's go back to the beginning. There. To, czyli na przestrzeni różnych epok historycznych, kulturalnych. No thrones ascended. No history yet written. Just people waiting to be led somewhere extraordinary by you. Otworzyły miasta, fajna sprawa. Will you inspire? Or will you conquer? Jeszcze walki. Peszturowe, czy jak? Nie wiadomo. However you choose to change the world, one thing is certain. History will Zmienna never pogoda be przy okazji. the same. Okay. Na jakiejś wyspie zawsze, czy jak? Zaraz, to już jest teraz... Nie, coś tam było, że out now, nie wiem. Muszę jeszcze raz zobaczyć, może jakieś demo, nie wiem? Blizzard has had a long history here at Gamescom. Blizzard miał ostatnio ciężki okres z Overwatchem. Zobaczymy, co teraz dodadzą. Może nowy update do Diablo. No, Diablo nowy sezon, tak? It started small. Nameless people that no one would miss. Jakieś Battle Passy. Ja nie wiem, co tam się dzieje w Battle Passach. Chcę się skupiać na głównej historii i w sumie, no jestem pod koniec gry raczej. Nie wiem, 85% gry wygrałem w sumie całości, łącznie z misjami pobocznymi. Mounted like the bodies. The desperate and the brave fought to end the corruption. But they were too late. It changed them, killed them, brought them back, hungry. I Jakieś have fought wilkołaki? this plague a long time. We need something different. A survivor with all of their Jakie strengths demony? and none of our weaknesses. Someone unexpected. And they'll never see you coming. A może nowa klasa? Track them. Hunt them. Kill them. In the realm of darkness, we are the beacon of light. Let our stakes pierce through the hearts of the damned. For tonight, we hunt.
No szybko przejechali, nie wiem co tam się stało nowego, zaraz bym musiał Gamescom, powtórzyć. please welcome actress and producer Gemma Chan, who is voicing the role of vampire hunter Eris in the Season of the Blood and the general manager of the Diablo franchise at Blizzard, Rod Ferguson. Welcome to Gamescom. Hi, everyone. Gemma, this is so exciting to have you here. Welcome to the video game world. I know this is your first video game, right? It is. Thank you for having me. It is my first video game. I have always appreciated the power of storytelling in all its different forms. And in some ways, video games are very much like interactive cinema now. So I was so excited to play this character. And yeah, thank you for inviting me into the world of Sanctuary. You did an excellent job. I can't wait for people to hear you. Yeah, this is exciting. You know, season 2, which will be coming, as you said, in October. What can you tell us about the character that you're playing, W Eris? październiku wychodzi. So Eris is a seasoned vampire hunter. She is going to be your badass warrior companion as you fight your way through the perils of Sanctuary. She's complex. She's seen quite a bit of horror in her lifetime, so initially she comes across as a little bit cold and jaded, but in a fight, she will definitely have your back. Good to know. Rod, tell us a bit about what we can expect from this new Diablo season in October. Well, Jeff, you know, Diablo is about creating that ultimate power fantasy. And obviously, a lot of people have been doing it. We have over 12 million players and 1.3 billion hours played so far. And I just want to take a second to say thank you. We're so appreciative of their enthusiasm and all the player feedback. It's going to help us make great seasons for years to come. Now, for our free second season, Season of Blood, you get to join Eris as a vampire hunter, but not just any normal vampire hunter. You're going to get cool vampiric powers and become kind of a daywalker, a vampire that hunts vampires and ultimately tracks down and faces off with the big bad vampire lord. Now, that's Season 2, and that's October, so we still have lots of time to jump into Season 1, the Season of Malignant. So, you know, seasons are a great time to start with Diablo because we all begin at the same place. So come join us in Diablo. Amazing. All right, well, thank you both for making the trek here to Gamescom in Germany, and we can't wait to meet more Eris and hear more in October. Fantastic. Gemma, Rod, thank you so much. Thank you. All right, and now it's time for another world premiere. This one is a European-made game about hope, love, friendship, W sumie do 22:04 4 minuty jeszcze zostały. Nie wiem, czy to już będą ostatnie zapowiedzi, czy jak. 2 godziny miało wszystko trwać, więc zaraz zobaczymy. Czy będzie jakiś one more thing najlepsze. To jest chyba coś nowego, nie kojarzę gry. What is this music? I believe the kids call it K-pop music. Just K-pop. Turn it down. Leave my music alone. Shut the hell up. Words have power. They can give you strength. Ready for this? Stand still. Words can bring people together and tear them apart. But if words hold so much power, He has no respect for you. She's right. the question is, Co mówię jakieś zdania i to ma dosłowny I think we wpływ. can all agree that my Dustborn. trailer voice was better than yours. Pierwszy raz widzę, nie kojarzę gry. Dosyć oryginalny styl graficzny, co to jest? Thank goodness you are here. Z gra? That's a really fun indie game. Thank goodness you're here. And now O, jeszcze Alan Wake będzie na the tone zakończenie. again. I'm here with Sam Lake, who's going to take us to a very dark place.
with Alan Wake 2. Sam, welcome to GAMESCOM. Czyli to będzie ostatnia sprawa this game is coming chyba. out in October, and we've had so much fun. We announced this a few years ago at the Game Awards and at Summer Game Fest. We met Saga Anderson and heard a little bit of her side of the story, but everyone's been asking me, and I'm certainly expect you, what about Alan's story? What can you tell us about what it's like to play as him? Tonight, I think it's finally time to answer that question. Thank you for having us here, Jeff. Yes, finally, it's time to show our title character Alan Wake and his struggle to escape the nightmare dimension. Będzie gameplay, ale Alanem Wake'iem pewnie. For the last 13 years, ever since the first Alan Wake game. It's a long time. We've been waiting a long time to play another one. We're going to see some footage here, and I know you're actually using live action as well in it, right? And it's going to be kind of really blended together in a cool way. Yeah, the Dark Place is a dream reality, and it keeps drawing from Alan's mind, his thoughts, his fears, his writing, and he comes from New York City, and for years he has written crime fiction set in New York City. So now the Dark Place takes the shape of a nightmare in New York City, and we have used different mediums in our experience, in our games for storytelling, live action for sure. This time around, we've integrated live action seamlessly. No to może być jeden z najciekawszych nadchodzących horrorów. Muszę właśnie jakieś podsumowanie zrobić z tego wszystkiego. This game, I cannot wait. We don't have to wait too long. It's coming in October, but let's take a look now at the brand new trailer for Alan Wake 2. Sam, thank you so much. Czyli zwiastun, ale chyba bez dłuższego gameplayu, tak? In a horror story, they're only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we're all ripped to pieces along the way. No! Welcome! We have a great show for you here tonight. Alan Wake, one of my all-time favorite writers, and this on the show. He's here to talk about his latest book. Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember it. You're the killer, the cult leader. No! You've got the wrong man! It's my fault! He got out! Wake has a double. Where is he now? I don't want to be in the story, just write me out of the story. I przesunięto o tydzień. Miało wyjść właśnie chyba 20, teraz 27. That looks absolutely amazing, and that's going to do it for Opening Night Live. We have so many amazing games coming this fall. I want to thank all of you for being here tonight. One More Thing online. na przykład. Jasmine, thank you for co-hosting. And I got to say, we got a lot of great games coming up in the next few months, so I hope you enjoy the rest of Gamescom and get ready for what's going to be quite a debate about Game of the Year. And speaking of the Game of the Year, I'm happy to announce tonight that the Game Awards will be returning live this December, and we've got a date for you. Thursday, December 7th, the show will be streaming live everywhere. It is our 10th show, which I can't believe we've been doing it for 10 years. We'll be live at the Peacock Theater in LA on Thursday, December 7th. Zapowiedź pierwsza It's going to be a very, very special show. Thanks again for watching Gamescom Opening Night Live. We'll see you again next year. Good night, everybody. No nie za konferencja, kilka zupełnie nowych gier, jakieś tam, nie wiem, Little Nightmares 3, Killing Floor 3, jeszcze sporo zapowiedzi, zwiastunów dotyczących gier, które były wcześniej zapowiadane. Więc nieźle się zaprezentował show. No jeszcze na przestrzeni kolejnych dni będą kolejne nowości, na przykład jutro będzie Future Game Show, więc jutro pewnie też zrobię stream. Będę robił też materiał podsumowujący, ale myślę, że bez sensu na jutro, jeżeli jutro jest kolejne wydarzenie, na przestrzeni kilku dni będą wydarzenia, więc
nie wiem, może jakoś na piątek, na weekend, nie wiem, czy na czwartek zdążę, na piątek tak bym obstawiał. Zrobię materiał podsumowujący z wszystkich wydarzeń. Myślę, że lepiej tak zrobić niż kilka materiałów. Więc to było na tyle na stream. Jutro będzie kolejny, jakoś wieczorem z Future Game Show. I właśnie będą jeszcze inne wydarzenia. Będzie podsumowanie na koniec, na weekend. No, w sumie całkiem sporo osób to oglądało, 75 000. Może pewnie jeszcze więcej, jakoś pod 100 000 nawet wcześniej dochodziło, tak bym obstawiał. Więc to było na tyle. Widzimy się jutro na streamie, w kolejnych materiałach będą no jeszcze dokończenia różnych serii z Genshin Impact, z Zeldy, z Diablo. No i już od piątku będzie nowa seria z Armored Core na głównym kanale, więc polecam subskrybować, jeżeli interesują was podobne rzeczy. Dobra, więc na dzisiaj, na dzisiejszy stream to było na tyle, więc ja się z wami żegnam.